Amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Katine TTI kũũya Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmatwaĩĩsya mũatĩanĩo wa mũuo kuma mũsyĩnĩ wa Tala na ĩngĩ nginya maovisinĩ ma kaũndĩ ya Masakũ, ũvonge wa Matũngũlũ o ũndũ ũmwe na ovisinĩ wa MCA wa ward ya Tala. Amanyĩw'a aa mateta kana methĩĩtwe mateũnewa ũtheu ĩũlũ wa kwĩkĩĩwa mataa ma kũmulĩka ũtukũ lelũnĩ wa kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Katine nginya sokonĩ wa Tala, o ũndũ ũmwe na bumps lelũnĩ ũla matũmĩaa maiweta ta mĩisyo mũnene kwoo, na ĩngĩ vakũsĩĩwe syĩko mbingĩ sya ũsangĩli. Cosmas Masesi, ũla ũũngamĩte wodi syonthe sya Matũngũlũ, aisũngĩa kĩĩo kĩĩ kya amanyĩw'a nĩwamataa maiketĩkĩle kũsukumwa nĩ maũndũ ma ũteti kwananga ĩvinda yoo ya masomo, ayathana kũthĩnĩkĩwa kwa mathĩna asu kwa ilungu ĩkuvĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Amũika aya maelesya kana moosie ĩtambya ya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ĩtina wa kwĩthwa mayĩkanĩw'a ĩũlũ wa mathĩna moo nĩ maovisi kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, na mũno mũno ala makonetye ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ, kwĩthwa thĩna wa mataa ũmaetete mathĩna angĩ kauta, na kĩĩo kyoo kwona kĩteenda ũsũngĩwa matukũ maingĩ. Comrades power! Comrades power! Tumechoka na uongo. Tumechoka na uongo. MCA alituambia atatuwekea light kwa wiki moja na hajatuwekea. Na sisi ni watu tuko na ID. Akatuambia mambo ya bumps ni mambo ya Mule. Na kufuatilia mambo ya bumps si mambo ya Mule. Tukienda kwa administrator anatudanganya. Tukienda kwa MCA anatupa kadi kwa administrator. Tukienda kwa administrator anatupa kadi kwa Mule. Hawa viongozi ni waongo. Tumekuja kwa ofisi ya MCA. Tumekuja kwa ofisi ya MCA na amefunga ofisi. Na ofisi haifai kufungwa siku ya leo. Sisi wanafunzi hatuna ubaya na serikali. Unaona? Sisi MCA ametudanganya. Tuka kwa ofisi yake, haiko kwa ofisi. Alituambia kwamba tumpatie siku 8 aje mataa. Amejificha. Sasa tumeamua kwenda kwa boma, kwenda kwake. Kwenda kwake saa hii. Tumechoka sisi kubembeleza the government. MCA alikuja akatuambia anaweka mataa. Leo hii amekuja na mataa tatu. Mataa tatu yanatosha nini kindly? Teka thĩna wa lelũ ũyũ wĩ kĩsionĩ kĩu ũtaĩ na tũmũndũ na ũthea mbanga na kwĩthĩwa wĩ mũisyo kũũ, maelesya kana ũkosekanu wa mataa ũmaetete mathĩna ma ũsangĩli na kũvenwa simũ syoo na ĩngĩ kũnyamaw'a masaanĩ ma wĩoo ĩla masyokete kana kuma masukulu. Tumechoka sisi. Tumechoka sana. Kila siku ni kunyang'anywa simu. Huyo MCA alituongelesha yeye mwenyewe. Akasema atatuwekea mataa. Atuletee mataa tatu, mbona? Mbona mataa tatu? Yeye mwenyewe, hatukumuita. Za masimu kwa ile barabara, haina light hiyo barabara. MCA alikuwa amesema ya kwamba baada ya wiki moja ikiisha, atatuwekea mataa. Mataa imewekwa pale, ni ya lipa mdogo mdogo. Watoto wanajua kama lipa ushuru. Lipa mdogo mdogo hatutaki. Mataa si simu. MCA, mataa si simu. Hatutaki tena, enough is enough, MCA. Enough is enough, MCA. Na tunatetea maslahi yetu. Tumeibiwa simu. Watu wameuawa kwa hii barabara ya kutoka kuanzia Tala mpaka Katine. Kwa hivyo tunaomba MCA mahali aliko atutetee maslahi yetu. Tunataka taa na tunataka bumps kwa barabara yetu ya kuelekea shuleni. Cosmas Masesi, ũla ũũngamĩte wodi syonthe sya kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, aiweta kana silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ nĩendee na ũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ, na nĩmekwĩthĩwa maĩkĩĩthya kana vaina maũnyungunyĩsyo ona amwe makonetye amanyĩw'a. Na syana sya Katine School sya raise some issues ila ngona syũkĩlile after ĩla accident naĩ last week, vala vanaũmĩie mwanafunzi ũmwe nĩ ngalĩ. Na mbee nditũngĩa county government ya Masakũ mũvea ũndũ wa kwĩthĩa nĩmoosie initiative ĩsu ya kwĩkĩa lami ũsu wa kwĩ sukulu. Tene lelũ ũsu neethaa ũtaendeka, na county government ya Masakũ meekĩa lami nginya sukulu, na kũlingana na ĩvinda yu meekĩie bumps ila monaa syaĩlĩte. So nĩtweetha twamanya kana ũmũnthĩ tũ need some more bumps itatũ inya, na initiative isu na wendeesyo ũsu wa syana nĩnĩwetie kũla kwĩ chief officer wa transport. Ve ka gap katetaa na nĩtweew'ana na nĩtwa source taa thanthatũ already twekĩa na twaweta taa ila itevo, kenda kĩla kĩtuĩ kĩthe na taa wĩthĩle mena kyeni maitonya ĩtha maivenwa simũ na ũkũnwa ngeta. Ĩndĩ ngũ make sure by the end of tomorrow kĩtuĩ kĩla kĩte na taa ĩtakwata taa na tweekĩa, na governor is aware, nĩna communicate kĩ o mwena ũla syana syandavisye syambĩanĩsye kwenda taa, bumps na signage ya kwonany'a speed ya vau. Kĩu nĩkĩũkũnwa. Ngewa ya bumps na signage isu nĩsyo nasya nĩtũinenga some time, like this month, latest next month. O ta ũu aimakũlya amanyĩw'a maiketĩkĩle kũsingĩsĩwa na kũlika maũndũnĩ ma ũteti na andũ ala mena mawendi moo na kũvĩngĩĩsa kĩsomo kyoo kĩla kyaĩle ũmatethya ĩvinda yũkĩte. Na ĩndĩ kĩla ndonya ũtavya syana sya Katine nĩ kana sikese kwĩtĩkĩla incitement. Yes, nĩngwĩtĩkĩla kwĩna siasa, na ve atongoi amwe ma siasa me Tala Ward meũlika kũla kwĩ syana wĩthĩe nĩmasela agenda syoo kwĩsĩla kũla kwĩ syana, na either kũvũa the sitting MCA. Nĩkyo ngũkũlya syana sya Katine, tafadhali, walikuja shule kusoma na wagange mambo ya masomo. Wasikubali incitement yoyote, siasa waachie wenye siasa, na hata wakati wa siasa bado haijafika. Tuko na mwaka wa 2025, kuna 2026, 2027 iko mbali. Kwanza tufanye kazi. Mwanafunzi, tafadhali, nasema tusome kwanza. Mambo ya siasa tuachie wenyewe. Naye viongozi wale wanaenda shule, nakemea kabisa, sababu hiyo haifai. Tweteele ĩvinda ya siasa yavika, tũkaneena siasa na tũithi to the right podiums, lakini ti kũtũnga siasa school. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.